pirthe keplang, ho pirthe keplang, mindar keplang beta. Te Karbi atum ke, kekroi ke ilitum, Hemphu Mukrang Bidya Singha, ilitum ke karkli kaphejo. Lasi, non anta laso, ilitum kekroi adhorom abang ke ilitum pavirvedet nangji. Ilitum dhorom abang ke pavirvedet nangji. Lapen ilitum, laso dhorom kekroi pensi, ilitum keso ke-un-edet pen chenglo. Lapen ke ilitum laso ahirjume kelong pensi ilitum British atum tame ilitum aphan nangthekanglo. Je Karbi atum ke emethang elam eki do, emethang ejutang jubat do, emethang elun tomo do, emethang epindeng support do, lapen emethang adhorom do. Choklim Karbi atum ta, lasi ilitum aphan ke British ahut pen ta ilitum aphan ke nangkerai ke Sixth Schedule pusi ilitum aphan nangkepikanglo. Bharat swadhin longdet pen ta ilitum aphan ke Sixth Schedule si nang recognize lo, inglong aso atum ke. Lasi ilitum aphan ta Bharat a-constituency along ta ketok ang dokoklo. Je ilitum aphan ke, la inglong aso atum aphan ke hemprek pinangji, emethang elam eki jutang jubat, lapen ke emethang epindeng support, edhorom choklim akhei lake ilitum Karbi atum lo. Lasi hemprek ta ilitum nangji, lapen pinangji mo latum aphan pu. Lasi ilitum hemprek ta hangbom nangji. Hemprek longle te ilitum sang nangne. Sita emethang adhorom tame, ho pirthe keplang, mindar keplang adhorom ilitum pangbo, ilitum laso chepangbovedet nangji pusi pini nangtum aphan ke-ongdung arat atum aphan ilitum dak kevang. Dak ilitum party chepupe pin pensi ilitum Karbi ingte Karbi, nangli ta Karbi, neli ta Karbi, nangli ta aron kimi, aron barim, neli ta aron barim. Ho pirthe keplang, mindar keplang, laso adhorom pangtang nang, pavirvedet nangji pu pensi ilitum dak kamunthi pensi ilitum laso pini Dhorom Teron akehai pen chenglo. Penang atum pen ilitum kurusar akehai ke atum do-an, lapen dak do, song do, je Hemphu Mukrang adorbar pen chenglo, Honghari asong pen chenglo, lapen ke Rasinja asong pen chenglo, penang kekroi abangphu bangphi atum pen chingvaisi, chingvaisi song 27, lapen ke rong asar atum pen chenglo, hapi haren pen chenglo, lapen Karbi Recho akehai pen chenglo, chingvai chingsar pensi ilitum party chepupe pin pen kosonsi itum adhorom chepavirvedet nangji, laso alam ilitum chingvailo. Don bang ilitum neli baidak parsa pen pachini ikpo, je laso Karbi ilitum aron barim laso kapangtangji aphan, lapen ilitum adhorom kapangthirji aphan, Rungsai Amei aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen chiri suri pho atangka nelitum 5000 bigha, mane chiri suri pho alongle nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen piponpo pusi pangdaklo don bang ilitum. Lapen ke West Karbi Anglong abang ke chiri suri hini ilitum la Karbi abarim, Karbi abarim kekroi atum aphan chiri suri hini West Karbi Anglong pen, ya West Karbi Anglong tame Karbi Anglong Autonomous Council pensi piponpo pusi ilitum cheperailo Karbi Anglong Autonomous Council pensi. Don bang ilitum. Lapen ke non neli pangdakponpo ilitum, la ilitum asong dopik, song 27 do. Laso song 27 ilitum karkli kaphejo atum aphan ilitum hanve nangji, arum pinam nangji, lapen ke vonam nangji. Laso aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen here repin pen Hemphu Mukrang ahirjume chohangsi kuti isi atangka budget along dengponpo pusi neli nangtum aphan baidak parsa pen pachinilo don bang ilitum. Lasi neli ningje oilo, dak ilitum, ilitum ke kekroi ke ilitum adhorom ilitum chepavir nangne, lapen ilitum ansose ilitum laso adhorom pangtang nangji, lapen laso adhorom ilitum pirthe along ilitum pachethang nangji. Lasi laso adhorom kapangtangji aphan anuttin ilitum, anuttin a-Karbi tame ilitum, ho pirthe keplang, mindar keplang a-Karbi kedo-an tame ilitum halaso, ilitum laso aron barim kekroi an abangphu bangphi atum abang ke ansose ilitum laso adhorom kapangtangji aphan ning isipet pen, ingthin isipet pen ilitum klemrappet pu nang pusi nangtum aphan choningri si neli lamthe ingtonkoklo, kardom.